Symbole-agi nextar LTQ5, tɛeqlem-tt d acu-t. C'est un symbole, tameṭṭut taqbaylit, axaṭer tameṭṭut taqbaylit, nettat i yeṭṭfen taqbaylit, c'est un hommage i nebɣa ad nerr i tmurt taqbaylit. U twalam la symbolique, LTQ. Gar tamawt l T s tifinaɣ, c'est un plus. Lmeɛna-ines, ur nettu ara laṣel-nneɣ, tifinaɣ. L Q-nni d talatinit i ɣ-d-yeǧǧa Mulud Mɛemmri. Ça veut dire, nessexleḍ gar iẓuran akked la modernité ar zdat. Donc, lhan i sin, am tifinaɣ, am tlatinit. Xemsa tḥebbulin-ina tizeggaɣin, d xemsa, akka i d-nniɣ, les cinq tribus qui ont fondé la Kabylie au 3e siècle après Jésus-Christ. U daɣen, nettkel akk fell-awen, les cinq continents, akken ad tkemmel Surdiya, ad tɛiwnem, ama soit sous forme d'actionnariat, neɣ sous forme de don, bac akken ad telḥu tilivizyu ar zdat, xersum ar asma ad lalent tiliẓriwin tiqbayliyin nniḍen, ad ɣ-d-iheddren takuzint s teqbaylit, ad ɣ-d-iheddren le sport s teqbaylit, ad ɣ-d-iheddren, twalam tura tilivizyuwat i yellan akka di Lezzayer, c'est des pôles liants, ar tmurt n Leqbayel, Cawar TV, Nahar TV, Dzayer TV, Heddaf TV, Samira TV, Numidia TV, zemreɣ ad qqimeɣ ssaɛa i d-kfuɣ, yakk asluɣun allaɣ n warraw-nneɣ, n tlawin-nneɣ, n tyemmatin-nneɣ, n tjeddatin-nneɣ, ilemẓiyen-nneɣ, wa s le sport, wa s tkuzint, wa s les dessins animés, wa bac akken i sya 15 n ssna, yukan ur nettarra ara ddehn-nneɣ i wannect-agi, ay atmaten, d nnger, si akka i s-yenna Mulud Mɛemmri, c'est la mort absurde des Aztèques ara ɣ-iḍrun. Ihi wannect-agi, newwi-yaɣ nnif, nesker-d tilivizyu-agi, ama ahat ad d-kkrent tiyaḍ i sya ar zdat, ad necbu leǧnas i d-iḥyan, am les Kurdes. Les Kurdes sɛan 47 les chaînes télévision, nekkni mazal ad nesɛi kan yiwet. Berbère Télévision mačči aṭas, yiwet. Ur d-ḥettbeɣ ara la TV4, teẓram TV4 d acu-tt. Tanemmirt-nwen. Akken i tfehmem belli inaẓuren-agi i d-nextar, nextar-iten-id acku d tamurt n Leqbayel yakk, Ɛmiruc n Tubiret, Ɛli Ideflawen n Tizi Uzzu, Ɛebbas At Rẓin akked Qasi Busad n Bgayet. Donc, ulac miḥyaf gar wa d wa, d atmaten akk i nella, tilivizyu akk n Leqbayel akken ma llan, gar les fondateurs, llan ṣṣḥab n Tubiret, llan ṣṣḥab n Tizi Uzzu, llan ṣṣḥab n Bgayet, llan Ginzat n Sṭif, u d tagi d taqbaylit, u s ucaki ara tali teqbaylit. Aṭas n wigad i yesteqsayen, qqaren-ak, yeɛni, ma tili une télévision. Yeɛni tutlayt ara yettusxedmen di tiliẓri-agi d taqbaylit. Amer ad ilint tantalayin nniḍen, les dialectes nniḍen ad iruḥen ar ɣur-wen, ad awen-d-awin des projets, ad tili d tamẓabit, ad tili d tacawit. Llan dagi Imaziɣen n Lmerruk. Yeɛni d acu les règlements, yeɛni ilugan i tgam i tiliẓri-agi? Nekkni nenna-d belli tiliẓri-agi TQ5 d tiliẓri n teqbaylit i Yiqbayliyen. Ass-a, aṭas n tiliẓriwin timaziɣin i yellan. Ass-a, mi ara truḥem ar Nilsat, ad tafem tiliẓri i mu qqaren Ibran TV, Imaziɣen ineffusen n Libya. Ulac deg-s taqbaylit, xemmen-tt kan i ineffusen, i ineffusiyen n Libya. Mi ara truḥem ar tiliẓri mu qqaren Thomas TV, yellan di Hotbird, yellan di Nilsat, i d-yexdem yiwen umeɣnas ameqqran, Musa Gamistan, yettidiren di Lpari, i Imucaɣ Itergiyen yellan deg umaḍal. Ulac taqbaylit deg-s. Ass-a, nekkni TQ5, d tiliẓri n teqbaylit i Yiqbayliyen. Akka i tt-nefra di ṛṛay-nneɣ. D acu kan, deg wahil, le programme-nneɣ, nesɛa yiwet l'émission n tahilt, ad d-tɛeddi myal ddurt di 15 jours, mkul 15 n yum, ad tili yiwet tedwilt i mu nsemma Timsal n Tmazɣa. Anida ad nrezzu, ar tmura n Tmazɣa, ad nettwali liḥala ideg llant, ama di Lmerruk, neɣ di Libya, neɣ tigzirin n Likanari, neɣ di Niǧer, neɣ di Mali, neɣ di Lezzayer Imaziɣen nniḍen. D annect-a kan i mu nefka i Imaziɣen nniḍen zemren ad d-mmeslayen di tiliẓri-agi-nneɣ n TQ5, di l'émission-agi. Ma yella d la production, d la production s teqbaylit i Yiqbayliyen. Tanemmirt a Rida. Ihi, anda llan iɛeggalen nniḍen n TQ5, wakken ad nefk tarzeft i merra icennayen i ixedmen tameɣra n uberraḥ i ɣ-d-igerrzen taswiɛt tameddit-agi. Ad ssawleɣ akk i les membres fondateurs n TQ5. Uqbel kan ad d-iniɣ les membres fondateurs n TQ5, yella dagi yiwen n urgaz s lɛezza-s d ameqqran, ad s-nini tanemmirt tameqqrant, acku d netta ara yesselḥun chargé des affaires aux États-Unis, d yiwen n urgaz yuklalen tajmilt, ass-a atan dagi gar-aneɣ. Zemreɣ ad s-iniɣ ad d-yali ɣur-neɣ i wakken ad t-walin yimdanen, acku d yiwen n urgaz gar imezwura i d-yerran i teɣri n TQ5 s wul-is, s wallaɣ-is, s tedrimt-is, Dda Ɛmer Ɛemmur. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant ay argaz, ay aqbayli aḥurri. Akken teẓram, les membres fondateurs-agi yellan, nekk n Tubiret, Zuhir n Tubiret, Dda Lḥusin, Murad, Dda Racid, Yazid n Tizi Wezzu, Ṣaleḥ Swami, le directeur TQ5, ad s-nini ad d-yali ar dagi, d mmi-s n Bgayet n Cmini, Dda Ɛmer Ɛemmur, d mmi-s n Genzat, d mmi-s n Sṭif. Ass-a, taqbaylit teddukel ay atmaten. Wa s-nini daɣen tanemmirt tameqqrant i yirgazen i ɣ-d-yusan si Philadelphie, i yiɛeggalen n tidukkla tadelsant Tiwizi, s-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tellam ass-a gar-aneɣ, Dda Ḥsen Lɛerbi, Ḥamid, aḥuddu aḥunnu fell-awen, imi d-truḥem si Philadelphie ar dagi wakken ad ɣ-d-tefkem afud. Tanemmirt tameqqrant. Ad ssawleɣ akk les membres fondateurs ad d-alin ar da, i wakken ad ten-walin yimdanen, ad ẓren anwi i yellan deffir n TQ5. I wacu d-nniɣ akka? Axaṭer ssufɣen-aɣ-d aṭas n les pages de Facebook, aṭas yeqwa umeslay, aṭas n yimdanen i ɣ-d-iqqaren tiliẓri-agi deffir-s Ɛli Ḥeddad, deffir-s le général Tufiq, deffir-s leflan flan, ad s-nini TQ5 ay atmaten, deffir-s taqbaylit taẓawalit. Azul fell-awen a Leqbayel, nekk d Ɛmer Nuri, tamurt, taddart-inu deg lwilaya n Sṭif, Genzat, zedɣeɣ deg Marikan, ɣur-i 44 sna nekki deg Lmarikan, usiɣ-d 1969, xilla zgun ur d-nnernan ara deg lweqt-nni. Atan-i tamurt-ayi ur tt-nettu ara. Attan deg wul-iw, u ad tili deg wulawen-nwen tani. Arraw-nneɣ ad yezmahen Rebbi d Leqbayel. Atan nesruḥ xilla lweqt. Yezmer ad d-nawi lweqt-nni tura s TQ5. J'allais dire TQ5. Salut. Je vous remercie beaucoup. Tanemmirt xilla. Ad d-iniɣ deg 5 snin, ad nerr Aɛraben d Leqbayel. Slam. Tanemmirt i yimdukal. Ihi ad nefk arrazen i yicennayen i ɣ-d-icebbḥen tameɣra tameddit-agi i uberraḥ n tiliẓri TQ5. Anwa deg-wen tura? Sofia. Sofia. Attan yid-neɣ tamelḥant-agi, Allah ibarek, Sonia Ẓennuc. Ad nessiwel, Sofia. Sofia? Sofia, ad d-nniɣ. Zanuc, Sofia. Ad nessiwel ihi I Qasi Bussaɛd, 40 iseggasen n ccna, aya a Dda Qasi. Tajmilt i lmend n 40 iseggasen n ccna ifazen, Ɛli Ideflawen. Tajmilt i lmend n 36 iseggasen n ccna ifazen, Ɛebbas At Rzin. Photo. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Neḍmeɛ, ncallah, tiliẓri-agi va réussir, wa tili télévision ara ixedmen f teqbaylit, mačči d taqbaylit ara ixedmen fell-as, akka am tid i nwala akken anda nniḍen. U kenwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, irkul i d-yusan, tefkam-d afud, merci tout le monde, ar yiggas nniḍen, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tajmilt i lmend n 34 iseggasen n ccna ifazen, Ɛmiruc. Ihi, tanemmirt-nwen d tameqqrant. D acu wen-iniɣ? Ilaq afus deg ufus. Surtout atmaten-agi-nneɣ i d-iqedcen akkagi pour la nouvelle chaîne, tiliẓri taqbaylit, teḥwaǧ-iken, teḥwaǧ-aneɣ irkul. Ilaq ad neldi ciṭṭaḥ i wallen-nneɣ. Vous êtes vraiment un public adorable. J'ai rien à dire, c'est vraiment, je suis vraiment ravi. Et je vais revenir, je vous promets. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Merci. Twalam, tfehmem, nextar-d Sofia Zennuc, xaṭer baba-s atan di sbiṭar. Donc, d nettat i iremplasin baba-s dagi, gar-aneɣ. Akken.